Muntima mwa munthu muli zambiri, koma Yesu azichotsa zonse. Atha kuziwa ndi chikondi chake, zinga za Satana zidzaduka. Pulumutsa omwe ali kufatu, Yesu achifundo alanditsa. Moni amayi ndi abambo mu nthawi ino ya madzulo, mu dzina la Mpulumutsi Yesu Khristu. Amen. Tikulandireni mu misonkhano yathu imene tikuona pa muni ofumulidwa ku moto. Pofika siku la lero ndiye kuti tili ndi chimwemwe chokwana chifukwa Mulungu atisogolera. Ngakhale pali zobetchera zina ndi zina, koma Mulungu akutipulumutsa, akutithangata kuti msonkhano wathu uzipitirira. Tinthokoze, timukweze Mulungu chifukwa cha chikondi chake. Amayi ndi abambo, tikukuyitanirani nonse ku msonkhano wa la Sabata pa 31 December, pamene tidzakhale ndi mlaliki ochokera ku Johannesburg, President wa Malawi Adventist Association of South Africa, Evangelist Max Mpotazingwe, amene azaseke phunziro lathu. Komanso pa siku tidzakhala ndi magulu ochokera ku Richmond ngati chivumbuluso group yochokera ku mpingo wa Siyathutuka. Ndiye tiyeni amayi ndi abambo tidzapezeke ku Mpesa, kuzakhala zokoma Builders Day, Night of Prayer mu siku limodzi. Tiyeni tonse tidzapezeke kumeneko ndi magulu ena amene adzapezeke, Arise and Shine, Mpesa Dorcas, Adventist Youth, ndi magulu ena wonse apa Mpesa adzapezeka pa siku limeneli kutidalitsa mingoli. Tiyeni tinakamalize chaka chathu ndi Mulungu. Pochiyamba chakachi tidayamba ndi a president amasa amene anabwera kusegulira pa 1 January. Apanso chikumukomera Mulungu kuti azatisekere chakachi, Mulungu akalandire matamando. Phunziro lathu lazulo timaona za muni ofumulidwa gawo 2. Ndipo tidanena kuti phunziro lathu la siku la lero ndi kutula pansi zida za nkhondo. Tiyeni tipemphere. Atate okonda ndi Mpulumutsi Yesu Khristu, tikuza kwa inu mu nthawi ino ya madzulo. Kachoseni zonse zotchinga zimene Satana wakuyesa kuzika kuti msonkhano wathu usathe bwino. Mulungu kakwezekeni ndinu, katamandikeni ndinu. Lolani kuti mukalankhule ndi mitima yathu mu dzina lodabwitsa loti Yesu Khristu. Amen. Verse lathu likuchokera mu buku la Zakariya chapter 3 verse yake ndi ya 2. Ndipo Yehova anati kwa Satana, Yehova akuzuzula Satana iwe. Inde Yehova amene anasankha Yerusalemu akuzuzula. Uyu sindiye muni ofumulidwa ku moto. Limeneli ndi verse limene likutisogolera mu misonkhano yathu. Uyu sindiye muni ofumulidwa ku moto. Tidanena kuti mu phunziro lathu tiona zinthu zingapo. Lero tifuna tikhazikike pakunena kuti kodi ndani amene akufumula muni wokuyaka, koma ndani amene ali ndi mphamvu zofumula muniwo kuti chikunicho chisasachizimise koma chikhale sono muni. Ndi zimene tikhale tikuona mu siku la lero. Koma tikuziona zonsezi mu phunziro limene talitchula kunena kuti kutula pansi zida za nkhondo. Kutula pansi zida za nkhondo. Nkhondo ili ndi malamulo. Anthu tikamaona kumenyana pa dziko lino lapansi amakhala mayiko awiri kapena magulu awiri asiyana maganizo. Ndiye amayamba kukulirana mitima na amayamba kumamenyana. Koma akamamenyana pamakhala malamulo a nkhondo. Malamulo ena ngati mukumenya nkhondo imene imatchedwa kuti continental war. Nkhondo imeneyo amanena kuti ngati dziko lina layimika flag, yayimika mbendera, ndiyoti yasalenda imeneyo. Ikuonesa kuti zinthu zaavuta, inu siyani kuombera. Ngakhale ali adani anu siyani kuombera.
nde inayo limasiya kuombera chifukwa ena amene ali mbali yaku ayimika flagi. Nde ndinkacheza ndi silikali wina ndinkamfunsa kuti kodi chingachitike nchiyani, ena ayimika flagi koma ayimika mwachinyengo. Ndiye iwowa apopeza inu mwasiya kuombera, iwowa ayimika mbendera, ndiye inu kena mwayandikira ayambe kukuthotholesani nazo zipolopolo. Ndiye anandiuza zoti nkhondoyo ikatha ziko limene lilikhala kuti laphwanya malamulo, ndipo asilikali onse atengedwa akasekeredwe kundende. Chilango chake chimakhala pafupifupi zaka 50 olo kapena moyo wonse ali mundende. Ndiye tikunena kuti kutula pansi ZIDA, koma kutula uku si kwa chinyengo. Amayi ndi abambo, ngati mwazindikira kuti zikuoneka ngati zikulephereka moyo, tulani pansi ZIDA, koma musatule mwa chinyengo. Tiyeni tizindikire kuti tisatule mwa chinyengo, titule ndi mtima wonse, tikhale ndithu okhuzika mu mtima kuti timayesa ndi mphamvu zathu koma zakanika. Tiwerenge buku lathu, tikamawerenga ku buku la Efeso komanso ku Timotero, Paulo amatiuza zoti akhristu ife tili ngati ankhondo amene sitikuyenereka kukondwera nazo zinthu wamba, koma tikuyenereka tikachite zinthu zimene mbuye wathu anatilonjeza. Nde inu ndinu silikali, ine ndine silikali. Nde Paulo mu Efeso chapter 6 akulankhula chinthu china chimene chikuchitika, chimene tikufuna tichifotokoze mu siku la lero, kunena kuti chosalira tazilimbikani mwa Ambuye ndi kulimba mwa mphamvu. Tavalani zida za Mulungu kuti muzakhonze kuchilimika pokumana ndi machenjerero anjelekezi. Ndiye apa tili ndi Mulungu, uku tili ndi njelekezi amene akunena pa verse 12, chifukwa kuti kulimbana kwathu sitikulimbana nawo mwazi ndi thupi, koma tunawo maukulu ndi malaumuliro ndi akuchita zolimbika muziko lapansi amdima uno au uzimu choipa zakumwamba. Ndiye akuti nkhondo imene ilipo pakati pathu, ife tikamaona wina kuchimwa timangomuona ngati munthuyo wangosankha kuchimwa, koma akunena kuti pali maukulu, pali maulamuliro amene amampangisa munthuyu kuti achimwe. Ndiye akunena Paulo kuti kosalira abale tavalani zida za Khristu kuti mulimbike. Tikaziona zida zonse zimene Paulo adazika zilipo 6, koma tikaziwerengesesa zilipo 7. Zida zimene adazitchula zilipo 6, koma tikawerenga kachiwiri timapeza 7. Chida choyamba chikukhala choonadi chenicheni. Nkhondo simungamenye ngati mulibe choonadi. Nkhondo imene tikulimbana nayo yolimbana ndi Satana, nkhondo yolimbana ndi tchimo, sitingayimenye ngati tilibe choonadi. Choonadi chimene ndi Yesu Khristu amene ananena kuti ine ndine njira, choonadi ndi moyo. Choonadi, ine ndine njira, ndinenso choonadi ndi moyo. Ndi Paulo akunena kuti tivale chamchunu chomwe ndi choonadi, timvale Khristu ngati tikufuna tilimbane nawo. Olefotokoza wina analemba kuti the truth is like a pillar, it's like a mountain that cannot be shaken. Choonadi chili ngati phiri limene silisunthika. Choonadi chilibe expire. Palibe kuti choonadi ena amati chilungamo sichivunda. Choonadi sichifika ponena kuti I think nkhani inachitika 10 years ago nde choonadi icho chasintha. Ayi, choonadi icho nchenicheni. Ndiye tikuyenereka ngati tikufuna kuti tupambane nkhondo imene, tikuyenereka tivale zida. Koma mutu wathu wa siku la lero tikunena kuti kutula pansi zida za nkhondo. Ndiye titulirazani zidazi. Amayi ndi abambo, nimafuna ndinene kuti tikamachimwa timakhala tatenga zida za Satana njelekezi. Tikulimbana ndi Mulungu, tikulimbana ndi malamulo. Tikumbukire Mulungu mene munthu adachimwa mu Genesis chapter 3. Mulungu adanena ndizayika pa udani
pakati pa njoka ndi mbewu yake, ndi pakati pa mkazi ndi ya mbewu yake. Mulungu adayika udani pakati pathu. Uku ndinu adani, ngati mungakhale mbali ndoti muzimenyana ndi mbali. Olemba wina adandisangalatsa kwambiri, adalemba kuti Mulungu akadakhala kuti sadawuyike udani umenewu, munthu bwenza akulimbana ndi ufumu wakumwamba, munthu bwenza atawukirana ndi Satana, atakhala mbali imodzi ndi Satana na amamenyana ndi ufumu wa Mulungu. Koma Mulungu munthu adachimwa, Mulungu adawuyika udani, kotero ndinu mdani wa Satana njerekezi, kotero ndine mdani wa Satana njerekezi. Koma chimene chikundidabwitsa nchonena kuti ngakhale tili adani, koma tidakalibe ndi zida za Satana njerekezi. Ngakhale muli mdani, Mulungu wayika udani, koma ngakhale ndili mdani, tidakalibe ndi zida za Satana njerekezi. Mafuna ndinene lero kuti chigololo ndi chimodzi mwa zida za Satana njerekezi. Kaya ndi miseche ndi chimodzi mwa zida za Satana njerekezi. Kaya ndi kupha ndi chimodzi mwa zida za Satana njerekezi. Kaya ndi kuswa Sabata ndi chimodzi mwa zida za Satana njerekezi. Tamveserani, zinthuzi mumakhala mukuphwanya ufumu wa Mulungu. Ndiye mukamazichita mumakhala kuti mukuphwanya, simukufuna ufumu wa Mulungu ubwerere. Ndeni manena bwenzi kunena kuti tamveserani. Paulo akunena kuti tikuyenera tivale zida, koma tisadavale zidazi kuti nkhondo yathu tiyipambane, tikuyenera tiziwe kuti kodi tikulimbana ndi ndani. Kodi tili nazo zida zina za Satana njerekezi mkati mwathu, koma ngati zidazo muli nazo, ndiye tikuyenera tizitule pasi. Ambuye ndikufuna ndikhale wa nkhondo wanu, koma ndisadayambe kutero ine Ambuye ndatula zida izi, ndiye inu Mulungu mundithandize kuti ndikayigwire bwino ntchito yanu. Tiwerenga Efeso chapter 2 verse 3. Amene ife tonse tinagonera pakati pawo kale muzilako za thupi lathu ndi kuchita zifuniro za thupi ndi maganizo, ndipo tinali angwiro chibadwire monganso osalawo. Mawu amene ndikufuna ife apa kwambiri ndoti ife tidali angwiro chibadwire. Munali angwiro chibadwire, koma bangalo lapezeka bwanji? Ndiye kuti muli nazo zida zina za Satana njerekezi. Ine ndinali wangwiro Mulungu amene adandilenga, sindinali nazo boza, sindinali nazo zina zimene ndili nazo, koma zikutheka bwanji kuti lero ndikhale onama? Ndiye kuti zida zina za Satana njerekezi zili kumbali yanu. Amayi ndi abambo, ngati tikufuna kuti tigonjese mu nkhondo yathu, tikuyenereka titule zida za Satana njerekezi, tizisiye zida zake za Satana njerekezi ndi kusata chilungamo cha Ambuye wathu Yesu Khristu. Tamawerenga buku lathu la Yesaya 64 verse yake ndiyo ya 6. Pakuti ife tonse takhala ngati wina amene ali osakonzeka, ndi zilungamo zathu zonse zili ngati chovala chodesedwa, ndipo ife tonse tafota monga samba, ndi zoyipa zathu zitiulutsa monga mphepo. Yesaya akunena kuti ife tonse tikumakhala ngati osakonzeka. Tikufuna tidapambana koma tikulephera. Tikufuna tidakhala Khristu koma tikulephera. Kufuna munthu tasiya kuchimwa koma tikulephera. Tikukhala ngati anthu ena amene opanda maganizo enieni, chifukwa chilungamo zathu zimene tazivala sizili zotheka. Tikatero tisiwe zoti zida zina za Satana njerekezi zili mwa ife. Pa verse 11 akuti nyumba yathu yopatulika ndi yokongola, mene makolo athu anakutamani inu, yatenthedwa ndi moto, ndi zinthu zanu zonse zokondweresa zapasuka. Mulungu adapereka nyumba yodabwisa, nyumba imene ndi thupi lanu, nyumba imene ndi kachisi wake wa Yehova, koma zonsezo zatenthedwa. Ndiye ife Ambuye takhala osakonzeka sono. Ndiye tikuyenereka timpemphe Mulungu wamphamvu zonse kuti akonzenso nyumba imene Satana wayiwononga, imene wayitentha, ndi kuti moyo wathu wa Chikhristu ukapitirire chisogolo.
Tikamawerenga pa Roma chapter 7 verse ya 15 akuti ndiponso pano pa verse ya 15 akuti pakuti chimene ndichita sindichiziwa, pakuti sindichita chimene ndichifuna, koma chimene ndidana nacho ndichita ichi. Koma ngati ndichita chimene sindifuna, ndivomerezana nacho chilamulo kuti chili chabwino. Ndiponso pano sine ndichichita, koma uchimo wakukhala mkati mwanga ndiwo. Pakuti ndiziwa kuti mkati mwanga ndiko thupi langa simukhala chinthu chabwino. Pakuti kufuna ndili nako, koma kuchita chabwino sindikupeza. Paulo ni mtumiki mmodzi amene amandisangalatsa, akufotokoza za nkhani yake ya moyo wake kuti Ambuye ndimafuna nditakhala Mkhristu wabwino, koma ndikukanika. Chifukwa chani? Zida zina za Satana njirekezi zili mwa ine. Ndikufuna nditachita bwino, koma ndikulephera chifukwa uchimo udakali mkati mwa ine. Ndiye mu verse ya 24 mwana mwamuna adalira, munthu wosauka ine azandilandise ndani ku thupi la imfayi. Kufuna munthu utakhala wabwino koma kukanika. Koma pa verse ya 25 Paulo akuti ndiyamika Mulungu mwa Yesu Khristu Ambuye, kotero ine ndekha ndi mtimatu nditumikira chilamulo cha Mulungu, koma ndi thupi nditumikira chilamulo cha tchimo. Amayi ndi abambo, kutula pansi udindo, kutula pansi zida za Satana njirekezi, kuti tikhale a Khristu okonzeka oyambanso mwatsopano ndi kuti tikapitirize moyo wathu wa Chikhristu. Ndeti manena kuti ena nkumanena kuti ine ndikufunisisa, koma ndili ngati Paulo. Ine ndikufunisisa ntatula pansi zidazi, koma ndikukanika. Kodi ndingachite bwanji? Ndiye tikunena kuti muphunziro lathu muni ofumulidwa ku moto. Ndeti manena kuti muniwo amene adaufumula ndi Mulungu iye mwini. Taphunzira zulo kunena kuti Loti kuti apulumutsidwe angelo anachita kubwera. Chodabwisa kwambiri mu maphunziro athu nchonena kuti moto umene umanyeka sunali moto oyasidwa ndi munthu. Sunali moto umene anthu akuyasa kuti mutha kuthimisa ndi madzi. Sunali moto umene wina aje atha kupereka bomba ndi kunena kuti ife tili kunjako kaya ena amaopa Russia, kuti Russia itha kupereka bomba ndiye yasa dziko lonse lapansi ndiye Russia itha kupulumutsa. Sunali moto wake ngati umenewu. Moto kuchokera kumwamba umene akupereka ndi Mulungu iye mwini. Ndiye tikunena kuti mungafumulidwe bwanji mumuni ngati umenewu. Tikamaona dziko lonse lapansi tamveserana bwezi mene Mulungu amaononga dziko ndi madzi chigumula. Mulungu ndikuononga dziko, amabweretsa madziwo ndi Mulungu. Ndiye uthawa bwanji mu chilango cha Mulungu? Ngati ungapulumuke, ngati angakufumule mu ng'anjo imeneyo ya moto tapera ya madzi, ndiye dakhala iye Mulungu mwini. Ndikupasani chitsanzo china. Ana Israeli ali kwa Igupto amazunzika zaka 400 akuzunzika mulamuliro wa Farao. Mukamaza yang'ana history ya Israeli yonse ya kwa Igupto kunalibe mpanda. Nkumadabwa kuti kodi inu akukuzunza na Farao bwanji osangonyamula mapoto anu nkumabwerera sakadatha. Chifukwa iwowo alowa mu Igupto koma kutuluka kuti atuluke akufunika Yesu Khristu. Wina nkumati ine ndakhala ndikusuta, adayamba ndikusuta mopheka. Wina nkumati ndayamba kumwamowa, adayamba ndikumwamowa mopheka. Koma kuti atuluke yekha sangathe. Ndikofunika ndikutula pansi, muchite salenda, muzivomereze kuti ndayesa kusiya fodya zakanika, ndayesa kuchita kusiya chigololo. Mmaziwa nthawi zina zache moyo umatipusisa kwa basi. Umatha kukhala ndi chibwenzi ndikumachiopa ngakhale kuwauza anzako kuti ine uyu asininga mpanga. Ukamaenda naye pagulu wakumana ndi anzako, nkumaona kuti anzako ajandana tasogolani kale anzanga kuchali chawa. Kuopa isuku sangalatsidwa nacho bwanji osangotula pasi mphamvu libe. Tikuyenereka tibwererenso kwa Yesu Khristu. Phunziro la mawa tisamuona mwamuna amene azatitulusa ife mu ng'anjo. Mwamuna amene adakumana ndi lichoni, adakali mu uchimo
nthawi zina satana amatinamiza usiye tchimo kenako ubwere kwa Yesu Khristu. Tamveserani, zimayi wachigololo anthu adamugwira kuchita chigololo ndikubwera naye kwa Yesu. Yesu ndikumpulumutsa. Legiyo amene amakhala kumanda anali ali ndi ziwanda. Yesu adafika, sadafike kaya kuti ena amuchose ziwanda ndekenako abwere kwa Yesu. Yesuyo ndi mwamuna amene amachosa chiwanda. Kaya ndikunama ubwendeko kunamako kuti akali chomwecho mwa Yesu Khristu. Mukangotula pansi Ambuye ndithandizeni, Mulungu azakuthandizani. Yesu Khristu azakuthandizani na amakuchosani zida zonse za satana njerekezi ndikukupfekani zida za Yesu Khristu. Tanenapo yamba ku buku la Efeso kuti chida choyambirira ndi chani? Choonadi. Chida chomalizira ndi lupanga. Lupanga sidi loyamba. Anthu akamamenyana ena amaganiza kuti ntenge mpeni koyamba, koma mu nkhondo ya Mulungu lupanga ndi chida chomalizira. Komanso lupanga losikira chomalizira kwenikweni changotchulidwa kuti lupanga, koma chomangiriza zonsezo muzida zokuti zikwane 7 ndi pemphero limene limanthandiza Khristu kuchoka mu zintchito zilakolako za tchimo, limene lingamuthandize, limene lingandithandizeni kuchoka mu zintchito za satana njerekezi. Kodi mukunandalwa ndi moyo wanu mwawipisa ngati wanga? Kodi moyo wanu mwina ulibe chiyembekezo ngati wanga? Alipo mwamuna amene mawa tisamfotokoze, amene mphamvu zake zili zodabwisa. Ndikukuyitanani nonse kuphunziro la mapa amene tisaseke tisamuona mwamuna ameneyi kuti kodi chikondi chake nchotani, amene adalola kulowa mu nkhola la mwini wake kufuna kukutulutsani inu. Kodi angakanike bwanji kuchosa tchimo lanu? Amene ndiye Yesu Khristu, amene amalili nayo mphamvu, amene adachita kunena kuti kumwamba ndi dziko lapansi mphamvu zonse zaperekedwa kwa ine. Mulungu akatithandize kwa iye kwakhale ulemu lero ndi ku nthawi zonse. Amen.